Iti agtultuloy apan ang tultulong gagayem ken kabsat ti LGU Marcos karagiti bumarangay iti barangay Kakapyan iti ili ti Marcos Ilocos Norte at naiyawaten ti maysa nga livelihood project kada itoy ket maysa a kooperatiba para karagiti bumarangay iti nadakamat a lugar. Ngaray ti mga kaibigan ket adamet iti nagbalin nga partisipasyon iti biyang ti Philippine National Police babaen iti panangida daulo iti Municipal Police Station iti ili ti Marcos Ilocos Norte mga kaibigan. Iti karayting muna nga episode iti biyang ti JCQ online dokyo gagayem ken kabsat ket intay ipadanon babaen iti suporta dagiti kabarbaro nga mangtultulong iti biyang ti JCQ online dokyo gagayem ken kabsat ada Mr. and Mrs. Amante Ansagay ken ni Mrs. Odette Amante Ansagay gagayem ken kabsat ada itoy ket nakabase da iti United States of America. Iti kinarigat ti panagbiag, iti karagitoy agundaway, ken nanayunan pa iti problema. Dagiti tattao iti sangalubungan. Gubway paylaeng ti paspasaren tayo a COVID-19 pandemic. Ket adalata dagiti aramiden dagiti naduma-duma as sangay ti gobyerno. Tapnon ti kastaket matulungan dagiti talaga nga agkasapulan a kakabsat. Itay napalabas at awen, kabayatan ti panagrikrikurida, dagiti pan nakabagi, ti Civil Military Operations COI, 7th ID, ti Philippine Army, ti paset na iti barangay Kakapyan, Marcos, Ilocos Norte, ket adda dagiti duktal ti grupo da, adagitoy ket dagiti Indigenous Peoples Association, adagitoy ket kasapulan, amaikanda, karagiti aginaldaw a pagtrabakwanda, ken matulungan dagitoy tapnon ti kasta, ket adda iti pangalaan da, iti usarenda, iti innaldaw aldaw nga inda panagbiag. Iti January 12, 2020, nag-deploy tayo ti community support program team dito nga barangay. So ti trabaho ti CSP ket amuen ti kasasaad ti barangay amuen no sino dagiti personalidad ken membro iti ada iti bakanigid nga grupo ken amuan met no anya dagiti problema dagiti tao no apay nga na-recruit daw no apay nga sinmari dagiti nga organisasyon. So nga babaen ti panagtitinulong ti CSP team ken ti suporta ti LGU ti Marcos, kamurunan ni Apo Mayor, kastamat kini former Chief of Police, Police Captain Malamat, ket nakumbinsi na kita nga member na ag-withdraw dati support iti dating grupo da tagsubli da iti gobyerno. Iti ongoing ti CSP may sa nga nakita nga issue no problema no apay nga nakumbinsi na kita dati nga member ti yung mga tayong sectoral front organizations at gaputi kinakurang ti livelihood iti dati nga barangay. So nga mabayan ti initiative ti Mayor tayo dito nga munisipyo ket initiative ti Municipal Police Station ket na-conceptualize na yung project. Itay kalabes, ket naiyawat ti maysa a kooperatiba, aday to'y ket para karagiti Indigenous Peoples Association o Barangay Kakapyan, aday to'y a proyekto ket nagbibinuligan ti LGU Marcos, Philippine Army, Marcos Municipal Police Station, ken itibiyang ti Ilocos Norte, Police Provincial Office.
iti local government unit ti Marcos. Babaen iti panangidadaulo ni Mayor Antonio Tony Mariano. Kitain na, dagiti pagkasapulan ken pagsayaatan, dagiti kakailyan na. Isot gapuna, adagos na met asinuportaran, dagiti inkid daw, dagiti pan nakabagi, ti Philippine Army, ti Marcos Municipal Police Station, ken iti Ilocos Norte, Police Provincial Office, amay kan kuma, iti livelihood projects, dagiti naduktalan, dagiti pan nakabagi, dagiti nagkadwa nga armada, ti pagilian, aday to'y ket para, karagiti Indigenous People's Association of Barangay Kakapian. Kita nyo kinapatigyo sa dadapay kada kayo niya. Kasi ko na, ngayon magbaga kada kayo, na dayamanan yung ulat ng barangay Kakapian. Again, suportayo kuma iti tayo, hindi iti suporta tayo kuma iti kapulisan, hindi iti armada, tapos iti kastapo, at lina kintalman. Di na ipatakder a kooperatiba ket inisyatibo ti dati a Chief of Police ti Marcos MPS ani Police Captain John Vale Maramag nga insigida met a sinuportaran ti LGU Marcos aday toy ket intultuloy met ti agdama nga OIC ani Police Lieutenant Rod James Hakalne ken ditoy adinawat dagiti pan nakabagi ti nailya na pulisya kadagiti recipients nga i-manage da anasayaat ken pumanunot da dagiti mabalin a mainayon a mailako tapnon ti kastaket rumang ay daytoy. Tapos imbaga di kiti tataw dito nga membro nga panunot kayo mutan nya pa iti maynayon dita nga baras lang souvenir tanuan tano dalat ti pagsarakan nyo kung makatulong kami. Sa pala kuma di kiti nekam nga indigenous people ti kooperatiba membro ket sa pala kuma itultuloy da palaguon da kuma datoy nga United mga basit nga kundawi kanya da. Kasi kadyan ako nga tagubunan da ko ma. Ay impapos man kumaamin ti panagkwada ajay tamnon ti kasta. Ijay ti pangrugyanan danto nga ano adanto ti kasla giti mararamid da nga kasla produkto da sariling produkto ket ijay ti pagikuandan lakwandan kadigiti nga ma-create da nga produkto. Kagiddan ti launching ken blessing ceremony ti kooperatiba ket naipaaypaya dagiti nayon at tulong manipod ken ni Mayor Antonio Mariano ken itibiyang ti National Headquarter ti Philippine National Police adaytoy ket awawagan da ti barangayanihan. When kadigiti recipient digiti tulong digiti bagas delatas ken pay part iti PNP Philippine National Police barangayanihan nga programa iti National Headquarters mi. So iti part iti Police Provincial Office, we are supporting iti digiti nga activities nga distribution of foods mga ito sa mga residente. Then itong mga impact project na to mandated rin sa higher headquarters namin na mag-check sila, magtingin sila digiti lugar nga medyo low income families nga may kan digiti kaya ito ko ma-impact project nga for indigenous people digiti kooperatiba nga maka-menos da iti gastos amoy mo ten nga pandemic kada ito nga lugar kat medyo nalanglang so nga dapat nga may kanti tuon pansin digito nga agindig iti barangay. Napalausmet ayaman ti mangidadaulo iti barangay Kakapian iti aglaplapunusan at tulong ken suporta ni Mayor Mariano pakairamanan dagiti na dumaduma nga ahensya ti gobyerno ken iti biyang dagiti nagkadwa nga armada iti pagilian dagiti naipaay kadagiti kabaranggayan na. Yamanak ti panang tulong ti ayatan mga mayor iti agdama Pilia Marcos ni Antonio Villanueva Mariano agyaman na kapo dito ipapay na nga tulong kada nga barangay ko tadi na pulos maliplipatan dito na numo nga barangay mi ti Ili nga Marcos ta isuna apo ti makatulong dito nga barangay nang runa apo hampay nga nagmayor apo tumultulungan ni apo Mayor Mariano ken digiti kapulisan apo isuda apo ti magsusuporta ti linak kintal na to agim yaman na kapo
Ginaapo Provincial Director Christopher N. Abrano. Kindag ito babayan na. Kas nang irepresenta itatapo ni Colonel Brandy Bawit. Isu nga kwapo, agyam-yaman na kapo, sapay lang kumapo, di ito nga paay ti gobyerno. Sigon iti presidente ti Indigenous Peoples Association of Barangay Kakapyan ket adaan 34 a miyembro ti naipatakder a kooperatiba ken ditoy a pagsasaritaan danto anasayaat tapnon ti kasta ket maplano da ana imbag iti inda aramiden tapnon ti kasta ket maparang ayda ken napalaos iti panagyaman na kargiti ng buo tinasao a kooperatiba. Bali ti members na sir ket 34. Da kami nga pinagsapata ti army nga ti bagbagada ket allegiance. Isu nga detoy nga kooperatiba ket inted iti police station Marcos kastamit ni Apo Mayor ken dagiti babaen na ti LGU. Isu deto itatta serken hangko nga malipatan met nga dagiti army iti nakaigapuanan na deto. Plan-planuin mi pa lang sir nga pagmimitingan no kasano iti panang pataray mi kadeto nga kooperatiba. Kasi hami nga ammo no kasano pa laing ti proseso na isu nga ti balbalak ket inakto advice iti Elizabeth ay Ferdinand. Ta siyempre iso dati kooperatiba na ken amo ken patyek nga nabayag deta nga kooperatiba dan ket makita met apo jay panagduras na di kooperatiba da sir. Isu nga ti kayat ko kas jay tumit detoy nga kooperatiba nga detoy maparang ay ko maser. Laik man detoy nga gundaway nga inak panagyaman iti dakkel nga tulong iti kapulisan iti ili nga Marcos nang runa kini Apo Mayor ta amo ken patyek nga nagtutungtungan da detoy tapno iti kastaket adda iti pamastrikan mi nga taga ito'y kakapyan. Ket agyamyaman kami unay iti kinaimbagda ta nakita da problema mi nga taga ito'y nasulinik nga lugar sir. Okay. Dagiti kakadwa ma'am kumusta met iti livelihood da? Okay mit sir ta DJ livelihood nga inted iti DTI adamit ten dagitay nakapadakip ka dagitay bababoy da. Kasi siya gamin sir tinaitid kanyak ti DTI ket grocery items. Ket dagitay da duma baboy. Kastamit tin apo ti DSWD nga nang ted iti 15,000 ngem nagpapada sir. Kasi depende DJ project nga in propose mo ngamin. Para kanyak ket 10,000 na 540 yata deti da kanyak idi sir. Okay. Ket tinaplayak idi ket prosen isu ti agdamamit nga Ilaklako. ilaklakok tata sir ket okay mit sir.